Þetta er áframhald af kíkvaratprófi, flokka sem tilgötu prófum fjögur í bókinni. Kíkvaratprófið og það gildir kíkvaratprófið svipað á setaprófið og T-prófin, þessi fimm skref tilgötu prófunar. Og ef þið munið þá eitt af skrefum tilgötu prófunum að reikna svo kallað prófgildi. Og í þessum kafla, í þessu tilfelli, þá erum við með prófgildi sem er kíkvarat, þetta er á að vera gríski bókstafur ký, eða sem er mjög svipaðar x, aðeins meiri sveiflur á honum bæði hérna uppi og hérna niður líka. Hann er táknaður svona, það er öðru veldi. Og við erum að tala um hvernig við finnum kíkvarat reiknað. Og við ætlum líka að fletta upp í töflu kíkvarat vendi. Það kemur í seinni upptöku. En við erum að fara að reikna kíkvarat reiknað og bera það saman við kíkvarat vendi. En til áður með förum í þessi fimm skref tilgátu prófunar, þá ætlum ég að sýna ykkur hvernig við reiknum kíkvarat reiknað. Og markmiðið með þessu er að athuga hvort að samband á milli tveggja breyta í krosstöflu sé tölfræðilega marktækt ekki. Ólíkt því sem við skoðum í síðustu upptöku, þá erum við núna með töflu þar sem öll gildin eru gefin upp fyrirfram. Það er þannig sem við söfnum yfir öll gögnum. Við erum með mælingar á tveimur einkennum fyrir alla einstaklinga og við vitum hvað eru margir í hverjum reit. Nú ég að reyna að bauka mig gegnum töflu. Nú ég að vinna mig gegnum töflu 11.3 á blaðsíðu 276. Þar sem eru tvær breytur. Þessi breyta hérna í röðunum, það er vinnurinn bara með einföldu vaffi, vinnur sem félagsráðgjafi eða vinnur ekki sem félagsráðgjafi. Og við erum samtals með 100 manns og það eru 40 hérna sem að vinna og 60 hér sem vinna ekki sem félagsráðgjafi. Þetta er einhvers konar að vera að fylgja eftir einhverjum sem að tók kláraði BA próf í félagsráðgjöf og það vera að fylgja með eftir hvort er vinni sem félagsráðgjafi er að vinna ekki og hitt einkenni sem er mælt hvort er að hafa fengið einhvers konar samþykki eða próf. Já, orðið sem ég er að leita af er accreditation, það er einhvers konar það sé búið að votta eða samþykja prógráðuna. Þannig að þetta er einhvers konar viðurkenning á gæðum prógráðuna er eitthvað slíkt. Mögulega viðbóta próf, ég þekki ekki nákvæmlega hvernig fyrirkomulega er þarna í þessu útlandi. Viðurkennt og ekki viðurkennt eða einhvers konar gæðastimpill á þessu. Þannig að það eru 55 sem hafa fengið viðurkenningu og 45 af þessum 100 hafa ekki fengið viðurkenningu og ólíkt dæminu áður þá vitum við, það er gefið upp fjöldin í hverjum reit eða hverju selju. Og spurningin hérna sem að vaknar er hvort að það sé sambandi hérna á milli þessar að tekja breyta viðurkenning á prógráðunni og hvort að við komandi vinni við sem félagsráðgjafi eða ekki. Og til þess að kanna það þá þurfum við að reikna svo kallað kíkvarat reiknað, bera það saman við kíkvarat vendi og taka ákvörðun í kjölfarið.
Og þetta er gert, fyrsta skrefið í þessu er að reikna svokallað væntigildi fyrir samsvarandi reiti. En við skulum bara skýra þetta hérna, þetta er ops. Observed frequency eða count. Ýmist talað um observed frequency eða observed count. Og FO er þá fyrir observed hérna, það er O hérna. Og expected frequency eða count er þá FE. Expected frequency er það sem við skoðuðum í fyrri upptöku. Ég ætla að taka mér nýtt blað. Tekna þetta aftur upp. Ég ætla að við erum með observed sem er svona þá. 30, 25. Þetta er vinnur, vinnur ekki, ég ætla að hafa hennar skammstafnir. Viðurkennt, ekki viðurkennt. Og við erum með 10 og við erum með 35 og við erum með 55 og 45 og við erum með 40 og 60. Ég er að skrifa upp aftur það sem við vorum með áðan. Og ég ætla að teikna upp töflu, samsvarandi töflu fyrir expected. Expected er með sömu, sem mun það er alltaf sömu hérna marginals eða hérna dálka og raða sumur. Til þess að finna expected eða væntigildi hérna FE fyrir tiltekin rate, þá það er tilgreint hérna neðst á blaðsíðu 275. Þá er að sett row margin sem er þá þetta hérna row margin sinnum column margin deilt með n sem er þetta er n, þetta er column margin. Þannig að við tökum 40 sinni 55 deilum við 100. Og ef það er einhver sem vaknar með þá spurningu hvort að þetta verða prófið, já, það mun verða prófað úr því hvort þið geti reiknað kíkvarð prófið í höndunum. 40 sinnum 50 og 5 deilt með 100 eru 22. 40 sinnum 45 deilt með 100 eru 18. 60 sinnum 55 deilt með 100 eru 33. 45 sinnum 60 deilt með 100 eru 27. Þetta er fyrsta skrefið í að reikna kíkvarðaprófið. Það er að reikna expected gildi sem er sko expected ef það væri ekkert samband á milli þessara tveggja breyta. Svipaðu að gera með fyrir upptökunni. Ef það er gert rangt, þá má búast við allir útreikningar sem fylgja séu rangir. Það er mjög gagnlegt af því að þessar sumu hér er það sumu, samkvæmt bara skilgreiningu. Prófa að leggja sama 22 plus 33, það eru 55. Þannig að það svona er tjekk hvort að við séum að gera villið ekki. 22 plus 18 eru 40. 33 plus 27 eru 60. Þannig að þetta svona styrki mér þið trú að ég hefði reiknað þetta rétt. Og raun og veru bókarhöfundur líka, þannig að þetta er reiknað þar. Þegar við erum búin að þessu, þá setjum við útreikninga í töflu sem er eins og töfla 11.5. Og þar eru 5 dálkar. Við erum í fyrsta lagi dálkin FO, sem er dálkur 1. Svo dálkur 2 sem er FE. Dálkur 3 er FO mínus FE. Þess að munurinn
á þessum reit og þessum reit, það munar hann öllum tilteknu reitunum. Öllum fjórum reitunum. Þeir geta verið, afsakið, þeir geta verið fleiri ef við erum með stærri töflu. Svo tökum við, í fjórðadálkinum, þá tökum við FO mínus FE og þennan mismun og setjum það í annað veldi. Og hérna skiptir gríðarlega miklu máli að vita það að FO mínus FE í öðru er ekki jafnt og FO mínus FE og það í öðru. Að taka fyrst annað veldi af FE og draga það frá FO gefur okkur ekki rétta svarið. Við þurfum að taka muninn, mismuninn og setja svo í annað veldi. Og þá skiptir gríðarlega miklu máli að kunna rétta reiknivélina og líka að skilja þessi munur setli staðar, því ef við skiljum það þá er minni líkur á að við gerum slíka vill á prófi. Við tökum svo í fimmta dálkið að tökum við FO mínus FE í öðru veldi og deilum með FE. Þessi tafla er á blaðs 277. Það sem er mest hætta á núna, það er ýmsar hættur í útreikningum þegar við erum að reikna svona. Ein hættan er svo að við verðum að passa að við erum með FO og FE fyrir samsvarandi reit í hverju töflu. Bókarhöfundur, hann byrjar á tölunni sem er efst til vinstri í töflunni. Hann er FO. Þetta er absurd, munið, þetta er F absurd, F expected, FO er 30 hér, samsvarandi FE er 22. Og kannski er borga sig að rekna þetta alveg hérna út, en það sem ég ætla að gera, ég ætla að klára þetta, ég ætla að klára FO og FE. Og ég get svo sem við mælt með að taka með sér reglustyku í prófið. Þegar blaðið ferðast aðeins til þá hérna, þetta lítur miklu betur út af blaðinu hjá mér, sígild ásökun orðið. Tökum næsta gildi og bókarhöfundur notar þá aðferð að hann klára hverja röð áður en að fer að taka niður í næsta dálki. Og ég ætla að gera eins og hann til þess að sé samræmi hérna á milli okkar. Næsti reitur er 10. Hann byrjaði hérna eftir upp til vinstri og svo tekur hann næsta gildi þar til hægri. Það er 10 hér og samsvarandi gildi hér er 18. Þannig að við verðum að passa okkur rosalega vel að taka 18. Hérna. Núna þurfum við búið með þessa röð, þurfum við búið með 30 og 10. 30 og 10. Þá tökum við næsta gildi hérna 25. Ég held að sé betra að klára hérna 25 og samsvarandi gildi hér er 33. Ég held að sé kostur að gera þetta svona fyrir allar. Þið finnið ykkar hraða við þetta. Ykkar lag, hvort þið viljið klára að rekna hérna út allt saman, áður en þið skrifin að sér tölu niður, bara það sem að ykkur þyngst þægilegast og minnsta líkur á villu. Síðasta talan, ég var búin að taka 25 og 33, næst er 35 og 27. 30 minus 22, nú getum við fara að rekna þessi dálka. 30 minus 22 er 8. 10 minus 18 eru mínus 8. 25 minus 33 eru mínus 8 líka. Og 35 minus 27 eru 8. Það er eitt, hérna, eins og ég sagði ykkur áðan, þessi pluss þessi á allt að vera þessi, þá er annað tekk hérna líka. Ef við leggjum þetta saman hérna niður, þá fáum við 100, þessa tölu hér. Ef við leggjum þennan dálk hérna niður, við erum komin að annars konar töflu, þannig að þetta er ekki dálkur, þetta er vissulega dálkur, en þetta er ekki dálkur sem á tilvísin þetta hérna. Þessi dálkur hérna niður, hann á að vera 100 líka. Samsvart við þessari tölu.
Þessi summa hér, frávikin á milli eða munurinn á milli observed og expected er alltaf 0. Þannig ef það plus einu stað þá kemur mínus öðrum stað samsvarandi. Það þarf ekki alltaf að vera nákvæmlega sama talan, það getur verið en bara heildarsumman af frávikunum er 0. 8 í öðru veldi eru 64 og 8, mínus 8 í öðru veldi 64 líka. Núna þetta er tiltölulega auðvelt af því að við erum alltaf sömu töluna, þetta er ekki alltaf svona auðvelt. Og svo tökum við hérna 64 og deilum með expected. Við tökum 64 hérna, þessi tala hérna er komin, það sem er fyrir ofan hérna, deilingamerkið. Og expected er hérna 22, hann við tökum 64 og deilum með 22. Og það svarið 2,91. 64 deilt með 18. Er 3,56. 64 deilt með 33 er 1,94. Til dæla fljótur að reikna þetta, vegna þess að svörin er í bókinni. Þetta er 2,37. Kíkjum aðeins á hvað við erum að þessi hérna summa er getur orðið mjög mismunandi mikil. Þannig að við erum ekki að reikna hana. G-kvarat hérna er 10,78. Það summan hér niður af þessum fjórum tölum er G-kvarat reiknað. Við erum búin að reikna G-kvarat reiknað. G-kvarat obtained er þetta ensku og í sviga ég er með að niðurskrifað. Það er ákveð, hérna sjáum við það er ákveð frávik. Þetta er áttar frávik, við setjum frávik í annað veldi til þess meðalans til þess að losna við mínusinn. Og svo deilum við með expected gildinu eða vænti gildinu. Vegna þess að það getur við náttúrulega verið miklu meira frávik ef við erum með vænti gildi upp á 100 heldur en upp á 5. Þannig að við erum að reyna að staðla frávikið meðan við stærð vænti gildis. Og svo leggjum við allt saman niður og fáum 10,78. Það er reiknað. Það er, ef að upptökunar er ekki alveg nægilega skýrar, þá er alltaf í köflunum one step at a time. Og hérna blaðsir 277, þá er slíkt gert, þá er slík hérna, svona rammi, neðri hluta 277. Þarna er þetta tvískipt, þá er sagt byrjaði að útbúa töflu og reiknaðu svona töflu hérna. Til þess að, og þú tekur hérna observed gildin, setjum það hér. Og svo finnum við væntigildið hérna út frá formúlu 11.2 sem að þetta er hérna. Þetta er formúla 11.2 og það er það sem við fórum í fyrstu upptökunni. Að við tökum, það fari í gegnum þetta skref fyrir skref og ég hef gert það. En þetta er tekið ágætlega saman hérna með reglum og með þeim hugtökum sem er í bókinni. Þannig að þetta er ágætlega samantekt sem ég mæl með að þið notið. Í næstu upptöku förum við í 5 skref tilgátuprófana fyrir kíkvartprófið. Og þá förum við meðal annars að hérna að því að þetta er stigalaust próf, þá eru minni forsendur til þess að nota þetta próf. Og við erum með aðra úrtakadreifingu, við erum með kíkvaradreifinguna. Við þurfum að finna frelsisgráðunar. Og frelsisgráðunar eru fundnar með því að taka, eins og hérna,
við finnum fjölda af dálkum og köllum það sé. Og við finnum fjölda af röðum og köllum það er. Við tökum einn frá fjölda raða og margföldum það með Nei, einn frá fjölda dálka og tökum einn frá fjölda raða og margföldum það sem eftir er hérna, við erum með 2 mínus 1 margfaldað með 2 mínus 1. Þannig að það er 1 sinnum 1. Þannig að það sem ég raun og verið það sem ég, eins og ég hugsa þetta alltaf er að ég teki burtu eina, einn dálk, teki burtu eina röð, það er þetta mínus 1 og mínus 1 og það finn ég út hvað er margir reytir eftir. Formúlan er svona. Degrees of freedom er jafnt á c mínus 1 sinnum r mínus 1. Það gerum við í 5 skrefum tilgátuprófunar og við finnum kíkvarat vendi aftast í bókinni í sér töflu fyrir hérna kíkvaradreifinguna og hún breytileg eftir fjölda frelsisgráða. Kíkvaradreifingin breytist eftir því hvað eru margar frelsisgráður. Við erum að passa okkur einu að þegar við tala fjölda frelsisgráður kíkvaratprófi þá hefur það lítið ekkert með úrtakstærðin að gera. Frelsisgráðum þeim fjölgar ekki í kíkvaratprófi þó að við stækkum úrtakið upp í 200. Það fjöldi raða og fjöldi dálka sem að ákvarðar frelsisgráðunar. Það appendix C sem er fyrir aftan appendix B. Það alltaf blaðsöðu tala á þessi appendixa hérna. Þetta líklega Þetta blaðsöðu 475. Og kíkvarat hefur mismunandi gildi eftir því hvaða alfamörk við erum með og eftir því hvað eru margar frelsisgráður.